Assalamu alaikum. Keén asó añár bío ókkol? Acá gorír Allaye onoráre sóiyi salamot sáte raikké bóli. Te aziya onorár adoijja bái, zibá niki Sajed Arfat hoiyóre asé, báiyor loiyóre mit óibolla aiccí. Te báiyor loiyóre, onorár loiyóre kissú hotá tara hoiyúm, ze hotágin niki bicí kimoti hotá. Ar báiyor loi dola kalla óiye, eddúr dúr aiyére, mehénnot gorí báiye kalla añáráre thaim oré diyé. Yián aññí onoráre agottú ekkán announcement di no fari, kiyólla di no fari de hoitó gile, hás gorí oré báiyor thaim oré aññí faiyúm de yián aññí acá no gorí. Te bicí kúci óiyi aijja báiye hás gorí oré añáre thaim man diyé de tolla. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Toi hás gorí oré one añár audience ore ekkána gorí sinno do. Assalamu alaikum. Aññí Sajidul Islam. Toh báiye toh añáre toh motamuti beggíne sino. Ji. Toh añáre báiye dhaikké, báiye mani uggwá aró age aññí hoilam báiyere ze aiccó, añára one ekbar hotá, toh báiyaró icca asíl, toh hísabe báiyar hañsé ailam deri, báiyare anilam, zaiyóne hotábatta hoilam, hoiggwá video tidiyo banai, báiye hoito íba kúb recently kúb taratari onorar modde sáribo, toh onora saiba deri. Te hás gorí oré ekkán noiya hóbor óibo de, aññí báiyottú hodin interview goijjúm, interview gín aññí eçé no hoiyúm. Interview gín ki goijjí de keén de uggwá video mazé lamai diyúm. Te age onoráre ekkána gorí view deháiyum, ki kiyán hoitó gile, onora só hás gorí oré e zagagín dekíle onoráttun Arkanor monot uçé né só sai. Só sai onora dán kéti hondilla cúndor óiye, macállah. Ar zagagín hondilla fit. Onoráre view gín dehái baade aññí ehón bái loiyóre kissú sual asali goijjúm. Te onora toratori uggwá uggwá share gorí do. Bái loiyóre hotá hoó bóille onora join ói faribá. Só hoto cúndor ze zaga, alhamdulillah, hoilla cúndor lager. Direct añárar fossím bilot aiccí fán lager diya. Toi bicí dure aiccí, zagagán honnán nái, location onoráre no hoóir. Toi onora dekíba, sámmottú añára así, añár bái Junaid, ar hás gorí oré onorár bái, añár zonor no, beggúnor bái, Sajed Arfat, báiyottú uggwá Facebook page ó asé, onora page or mazé bála bála motivate goijjé de óile añára Rohingyar babote video wagaira tulle de óile faiba. Onora meherbani gorí oré íbare follow gorí raiba. Aññí onoráttu age request no goillé, aziya gorí de kiyólla, bála ekkán gasór sara uçíle yían ammá faní diya foré. Te onora meherbani gorí, hon hon zagattú live ot join óiye de yían ekkána gorí oré comment or mazé aiba. Ar faille onora uggwá uggwá share gorí diba. Báiye kissú onorár loiyóre hotá tara hoibó. Toi ar uggwá añár bái asé ódode, báiyor nam ekkána gorí forisoy dibo. Báiya, onor ekkána gorí forisoy do na. Assalamu alaikum. Amar nam Saidul Alom Said. Macállah, nice name. Amaró ekta Facebook e page asé. Ji, ji. Onottú uggwá asé. Macállah, te onor íba ekkána gorí añáráre, añáráre ekkána gorí hoi do na. Añár bondúr forisoy. Na, gom óiye, gom óiye, bála Facebook ot tákon na, noile bicí kúcir hóbor. Añár bondúr forisoy aññí di. Ji. Asóle aññí hore lukai gazar. Toi asóle zettót aññí fottóm fottóm video cúru gorí, toi añáre bekar agettún support añár bondú goré. Macállah. Toi sob somoi añár bondú añár loge asíl, ze cúruttún mani za support gorón lage, uggwá videor bútore baire editing ba uggwá hotábatta, kissú kissú line ítar loge hotábatta, mani ítar loge hoiyéne, zodi line íba cóthik lage, tarfor di zaiyéne aññí giyai íba sári, video íba sári, thík asé na? Ji. Toi asóle añár kúbi close uggwá bondú, íte sob somoi añár loge táke. Toi ítar uggwá Facebook page asé, Saidul 86. Beke onora ekkíni saiben, ar báiyore kúb bála bála video gore, oboicói aññí cóo gorí báiyor loge, ór ID t oboicói añáro video asé, abar añár ID t cóo asé, báiyor ekkíni saiba deri. Ji, incállah. Te añár audience ókkol onoráre báiye ekkán request gorédde, toi uggwá uggwá page asé bóle añár báiyottú asé de yían aññí muiyó de ehón zani no, incállah aññí nize yó follow gorí diyum. Onora antóle góli ore só, hás gorí ore, añár Sajed Arfat báiyor page ore aññí nize follow goijjí. Aññí follow gorón mani onora follow goijjó fán. Te aññí goijjí kiyólla, gom laiggé de. Te onora hoi faribá, íbar tole hodún video zun asé, onora thani sailé, onora follow gorí bade uggwá video ore aññí acá gorí de adá adi félai edde no zaiba. Aññí nize no zai. Really onoráre homodde, onora saiyó antóle, hondilla añárar guragara fuzzi aindóre, añárar babbá aindóre. Keén cúndoijja gram dahá zar. Alhamdulillah, añáráre honókkán disturb no goré, bicí cúndoijja gorí izzot goijjé, somman goijjé.